ṭawngṭaina nei ka tih. I ke ha. Amen. Nazareth Isu hmingin ka ṭawngṭai pek. Amen. Lal Isu hmingin a natna po po thim nuom raw se. Amen. Thlarau Thienghlim, a taksa natna hai khawm Nazareth Isu, i sukdam ta lei khawmin lawmthu kan hril che. Amen. Sandamtu Lal Isu. Amen. Sukfai. I natna inthawkin Lalpan a sukdam che. Nazareth Isu hmingin Thlarau Thienghlim a ke chang tieng kei rawh, kei mar pei rawh. Kei mar pei rawh, kei mar pei rawh. Kei mar pei rawh. Lal Isu hmingin kei mar pei rawh, kei mar pei rawh. Thlarau Thienghlim a ke chang tieng kei mar pei rawh, kei mar pei rawh. Lalpa, lawmthu kan hril che. I sukdam ta leiin lawmthu kan hril che. Amen. Lal Isu hmingin i kawng ruh natna sukdamin lo um raw se. Voi tieng pang a la. Nazareth Isu hmingin lo dam ta raw se. Amen. An ta lem. Ha? Oi ta. A kut tha hai, a thisen zamin fe pawna po po hai, Nazareth Isu hmingin lo dam vawng ta raw se. Nazareth Isu hmingin sukdamin um vawng ta raw se. Pei rawh. Thlarau Thienghlim a kut dam thlakin um pei raw se. Kei thla pek pei rawh, kei thla pei rawh. Kei thla pei rawh, Thlarau Thienghlim. Kei thla pek pei rawh, Thlarau Thienghlim, kei thla pei rawh. Lal Isu hmingin, Lal Isu hmingin. Thlarau Thienghlim kei thla pek pei rawh. Amen. Amen. Lalpa, lawmthu kan hril che. Amen. I sukdam leiin lawmthu kan hril che. Amen. Sandamtu Lal Isu hmingin. Amen.